Yessetma ayetma, azul fell-awen, ass-a 19 deg unbir 2023. Isallen i d-newwi d wid ur yessefraḥen ara si tama n temhersa n Lezzayer mgal tamurt taqbaylit. Twalam ddurt iɛeddan, sɛeddan arrac n Tubiret di ccreɛ, di Ddar Lbayḍa, i icemmten iman-is s les procès-agi n ikat mgal Iqbayliyen. Sɛeddan arrac n Tubiret anda i sen-ḥekmen s taẓeyt, mais ayagi n ikat merra yekka-d deg wakken yella d racisme d'État, racisme n unabad azzayri mgal Iqbayliyen akken ma llan. U dɣa, imi iɛedda ccreɛ-agi n ikat n Ddar Lbayḍa, s iḍelli yusa-d lexbar d akken yiwen umeɣnas adelsan, un militant culturaliste, mi qqaren Muḥend Taferka, de son vrai nom, isem-is n tidet Muḥend Barac. Ikcem ar tmurt i wakken ad iwali imawlan-is di tefsut-nni iɛeddan, asmi yekker ad d-iffeɣ le 27 avril iɛeddan, ugin ad t-ǧǧen ad d-iffeɣ. Ussan-agi n ikat, wwin-t ar lḥebs. Lbaṭel ɣef wayeḍ, argaz-agi n ikat d amɣar, yugar-iyi di leɛmer, u d win yesɛan diabète, d amuḍin. Wigi d ikat ur sɛin ṛṛeḥma, ur sɛin kra n talsanit deg wulawen-nsen. Akken yebɣu yili lḥal, Muḥend Taferka, am aṭas n wid yettwaḥebsen, mačči d imeɣnasen n le MAK. D acu nekni, yettunefk fell-aneɣ i wakken ad s-nefk tayet, ad nili ɣer yidis-is alamma yeffeɣ-d si lḥebs. U nessaram ad yeffeɣ ur yerriẓ ara, ur terriẓ ara tezmert-is, am wakken i kkaten tura ad as-xedmen s lḥebs-agi-nni. Ugadeɣ ɣef tezmert-is, ugadeɣ ɣef tdawsa-s, ssarameɣ ur t-yettaɣ ara. Isem-is d win ara yernun ɣer luluf n wid yettwaḥebsen yakan, imi i nefka ɣer l'ONU yakk d tuddsiwin akk ixeddmen ɣef izerfan n umdan deg umaḍal akken ma yella. Tis snat, ussan-agi n ikat, Ɛebdelmajid Tebboune d win i yebɣan ad yerr iman-is d argaz, axaṭer qrib lvuṭ i d-iteddun n tselwayin, akkagi kan mazal aseggas, yebɣa ad yuɣal d argaz, ad s-iqqar belli ad yecqirriw si les instances internationales, belli atah xedmet akken yenna-d i nekni, nekni s le MAK abeɛda, cetkat ar win tebɣam, nekni yiwen si tama tagraɣlant ur yezmir ara a ɣ-ibeddel tikli. Mass Tebboune, d acu mi tzemreḍ? Tzemreḍ i tecmat, tzemreḍ ad tewteḍ deg wid ur yesɛin ara ifadden. Mi ara teṭṭfeḍ yiwen n lḥebs, mačči d ccreɛ i t-teṭṭfeḍ, teṭṭfeḍ s ddɣel, s lkerh-agi n Uqbayli. Iqbayliyen ur tḥemmleḍ ara, tebɣiḍ ad txedmeḍ lbaṭel deg Iqbayliyen, axaṭer win ixeddmen lbaṭel deg Iqbayliyen, am akken ad d-yaɣ tama si tama n Izzayriyen i wakken ad votin fell-as. Mačči d irgazen i ixeddmen akka. Ma tebɣiḍ ad votin fell-ak yimdanen, ili-k d argaz s tfenṭazit, d win ixeddmen ayen yelhan. Mačči d win yettawin imdanen ar lḥebs. Mačči d win yettgallan deg yimdanen, am akken ad ten-iṭṭef, ad kerhen ass ideg ilulen. Mass Tebboune, ur tesɛiḍ n wacu n wazal i yuɣen anẓad seg-k. D acu? Ad ak-id-kemmleɣ ahat s trumit. Tebboune défie le MAK de se plaindre auprès des instances internationales qui, d'après lui, ne feront pas plier sa volonté de piétiner les droits du peuple kabyle et les droits de l'homme en général. Et il défie aussi les instances internationales de faire ce qu'elles veulent, que de toutes les façons, lui, il ne changera pas sa politique de soutien au terrorisme international. Un jour ou l'autre, Monsieur Tebboune aura à répondre de ses déclarations et de ses crimes contre l'humanité et contre les droits de l'homme qu'il est en train de perpétuer, de perpétrer. Nous, en tous les cas, en tant que Kabyles, nous saisirons toujours les instances internationales. Mais nous aussi, particulièrement moi, en tant que président du MAK et de l'Anavad, je ne plierai devant aucune pression, devant aucune arrestation, devant aucune condamnation, devant aucun incendie de la Kabylie. Quant à ma volonté et ma détermination de défendre le droit du peuple kabyle à son autodétermination. Je sais que ces arrestations sont des captures d'otages, des rapts. Mais cela n'a strictement aucune incidence sur ma détermination et la détermination du MAK à revendiquer le droit du peuple kabyle à son autodétermination. Nous savons également que vous préparez le démantèlement et la destruction de la belle ville de Kabylie qu'est Bgayet. Nous ne vous laisserons pas faire. J'appelle toute la Kabylie à être solidaire avec Tala Hamza, avec Bgayet. Et on dira plus tard aussi avec quoi il faut être solidaire, notamment Larebɛa n At Yiraten et tout ce qui se passe. Nous opposerons toujours une fin de non-recevoir à la volonté algérienne de détruire la Kabylie. J'exhorte les Kabyles et toute la Kabylie à la mobilisation et à descendre dans les rues contre ce criminel projet. Nous voulons une Kabylie respectée et il n'y a que nous, ses enfants, pour la faire respecter. Les villages kabyles doivent se solidariser, car sans solidarité, akken i s-neqqar s teqbaylit, ma nessusem-asen ad ɣ-mḥun. Les incendies de la Kabylie sont toujours d'origine étatique. Kra n tmes yellan di tmurt taqbaylit d lḥukuma n Lezzayer i tt-yessaɣayen. Nwan ad ɣ-sengren. Nwan ad ɣ-nfun. Ɣilen yal yiwen seg-neɣ ad izzenz akal-is i wakken ad neǧǧ amkan, am akken i s-yenna Si Muḥ Umḥend, tamurt ad tt-zedɣen wiyaḍ. Ala, ur tt-zeddɣen ara wiyaḍ. D Iqbayliyen i nella. Akal-agi ǧǧan-aɣ-t-id lejdud-nneɣ. Ur t-neznuzuy ara, ur t-nettaǧǧa ara. Nekni d at wakal, ɣef waya d nekni i d at wawal. S'il y a une chose sacrée auprès des Kabyles, c'est bien la propriété familiale de la terre. Personne n'a le droit de vendre sa terre. C'est le patrimoine collectif de la famille et de l'ensemble du Arch et de l'ensemble de la Kabylie. J'en viens maintenant à la question de Larebɛa n At Yiraten. Ussan-a, kul ass lexmis, ssawalent-d twaculin i la grève générale, i uɣlaq n tḥuna, yakk d tikliwin di tmurt taqbaylit. Ɛeddan 10 yyam ayagi nekkat, la grève réussit. Lexmis iɛeddan, Larebɛa n At Yiraten tuɣal d lkazirna, d lkan n lɛesker. Zzin-as-id, ssirklin-tt-id, u tiyemmatin i d-yeffɣen wwint-tent ar les commissariats. Ur ṣeḍḥan, ur nneḥcamen. Tilawin d-yekkren axaṭer tarwa-nsen ḥekmen-asen s lmut. Bɣan ad sen-rrent takmamt, ur ttmeslayent ara ula d ameslay. Asmi wwḍent ɣer les commissariats, d acu i sen-nnan? Nnan-asen ad nexdem les vidéos, ad newtem si le MAK akked Ferḥat At Sɛid, ahat ad d-nserreḥ i yimeḥbas. Tilawin-nni merra, yiwet ur teqbil ara. Ḥala yiwen ixeddem akked lḥukuma, u yerna gma-s yella condamné à mort, rran-t-id ar 20 iseggasen, i yezzenzen nnif-is. Yuɣal d tacmat di Turit Meqqran. D acu, tiɣri n twaculin d tin neɣ d lamana yewwḍen bab-is. Imi tamurt taqbaylit merra tesla, u tebda tettarra-d tiɣri. Di lycée, di yal tamnaḍt n tmurt taqbaylit, ɣelqen, wwten ad d-ffɣen ɣer iberdan. Yessetma ayetma, kul lexmis, yal lexmis ara d-yasen, ad tili la grève. Ad d-greɣ tiɣri i wakken tiɣri n twaculin n imekraf isertanen, n imekraf mi ḥekmen s lmut, tiɣri-agi d tin mi ara d-rren akken ma tellam. Yal lexmis, ssuddset iman-nwen, organisez-vous. Yal lexmis, qqimet deg yexxamen-nwen, ur tteffɣet ara. Ulac win ara ken-id-yessufɣen seg yexxamen i wakken ad tḥewsem di temdint. Yal yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. La répression ne peut rien contre le fait de se barricader chez soi tous les jeudis. Il faut absolument que tout le monde puisse se mobiliser en faveur de cet appel des familles. Wagi d nnif n teqbaylit. Ẓret belli les condamnations à mort-agi nikat, yakk Larebɛa n At Yiraten akkit, les condamnations n Larebɛa n At Yiraten ne sont que la partie émergée de l'iceberg. Twalam iẓeblac imeqqranen yellan di tqucact n wadda neɣ ufella n umaḍal, lebḥer yellan dinna yeččur d iẓeblac meqqren, des glaciers. D acu, deg wakken deg waman ay llan, d tama tameqqrant i yellan ddaw waman. Ayen d-ittbanen d ciṭuḥ kan. Le procès n Larebɛa n At Iraten, akka ula d netta. Larebɛa n At Iraten ibeggen-d kan ciṭuḥ n ddɣel, lekruh-agi yesɛa udabu azzayri mgal Iqbayliyen. Ibeggen-d d acu i d racisme yeffren deg iẓuran n tmurt tazzayrit d wid i tt-iḥekmen. Ɣur-wat ad as-tinim belli Larebɛa n At Iraten-agi-nni juste d taluft n Ben Smaɛil. Ala. Sserɣen-aɣ uqbel. Unfen-aɣ ad nemmet si lcovid uqbel. Ar tura sserɣayen-aɣ. Amek ara bɣun ad neqqim nekni d Izzayriyen, nutni i ɣ-ikerhen, u bɣan ad ɣ-ssufɣen deg wakal-nneɣ, bɣan ad ɣ-ssufɣen di tmurt-nneɣ? U aṭas seg-neɣ i nfan. U wiyaḍ uɣalen d imeḥbas di tmurt taqbaylit, ur zmiren ad ffɣen ar tmura nniḍen. Yessetma, ayetma, yal ass n lexmis ad yili d nnif, ad yili d tirugza, ad yili d iseɣ n yal yiwen, i wakken ur ixeddem ara, i wakken ur yeqqar ara, i wakken ur d-itteffeɣ ara ɣer temdint. Tiḥuna ilaq ad ɣelqent. Les lycées ilaq ad ɣelqen. Ilmeẓyen d telmeẓyin iqbayliyen d wid ara yessuddsen iman-nsen i wakken tamurt taqbaylit ad tmeslay am yiwen umdan. Aɣref aqbayli ad iqader iman-is u imdanen, timura, leǧnas deg umaḍal merra ad aɣ-qadren. Yessetma, ayetma, ur ssiɣzifeɣ ara awal fell-awen, ur ntettut ara imeḥbas, lemɛawna-nsen, arfad n wid yellan di lḥebs si yal taddart, wakka ad nilit d tawacult. U yal ass n lexmis, grève générale. Ad t-id-ɛiwdeɣ, u ad t-id-rnuɣ. Ad ttekleɣ fell-awen. Yessetma, ayetma, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar tikkelt nniḍen.